So e ane lau tuspa ia i le salamo e lua. Ta upu mua e whaangata i le sefulu ma le lua. Salamo lea e Taitaiina ai o tātou loto ma o tātou wanganga i le tātou tāpua inga i le nei tai au. Salamo e lua, tātou whaitau, whaatasi mai le whai upu mua, whaangata i le whai upu e sfuma lua. Ia au le awa noa foi le nei e whaawhiloai ma whaatalofa tuai i le suafa o Iesu Keriso le ao le kalisia. I le paia ma le mamalu o le tātou e kalisia i ona tūlanga whaalupeina i lau sunga i le awao ma le whanitua ia o mātua o alo ma whanau o le tātou e kalisia. Whaatalofa ma whaawhiloa i atu foi o tātou mātua whaaleanganga ia mai lantou umalava ua le mwhai o na awa i mai tonu o le tātou whalesa nei. Whamalo le soifua manuia, whamalo le langi e mama. Ai o le a tātou whaitau le salamo e lua, mai le whai upu mua, ia whaangata mai le whai upu e sefulu ma le lua. Whaitau. Se ale mea ua whaanunu ai nu ese, ma mawhau ai nu i mea lea o ngā. Ua tutu mai tupu o le larolangi, ua pūlenga whaatasi fo i ali, e te atu i le lei ma le na ia whaauina. Se i tātou motosi ese ala ua no tanga, ma lafo ai ese ina ala ua maia i tātou. E soi le o afio i le langi, i tau emu le lii i ante i lantou. Ona whetalai atu lea o ia i ante i lantou i lona to sa, na te whaatau a o te whaau ina lau tupu i lunga o siona rou maunga pa ia, o te tuina atu le tūla fono. Ua whetalai mai ai le li ante au. O lou ata li oe, o le aso nei ua o whanau ina ai oe. Ia e whai mai ante au. O na o fo ina atu ai lea i ante oe o no ese e whai mau tofi. Matulu inga o le larolangi e whai mau. E te whasi ngau ina i lantou i le to ua mea. E te nuti li i ante i lantou. O le nei, o tau ata mai, ia o ina foi o tau whama losi o le laulangi. Ia auna i le li mare matau. Ia fia foi mare ngatete. Ia nei to sa mai o ia ma o tau whanoa i le ala. A wae whaafua sei o na tupu o lona to sa. Amu ia i lantou uma o e whaatua tua i a te ia. Tātou tāpua i le tua.
le atua ma manai, e pa ia lava lau fio. O le ala lea o lo mātou muai whaato ese i lau fio. A wao i mātou e leo o ni tangata pa ia i o luma. O i mātou o tangata whaatau waa. O i mātou o tangata angasala i lene i lau langi. Ma luma o lau fio. Lea mātou te muai whaato ese ai. Ia e alofa mai ma e whamangalo i ante i mātou manei. Whamangalo mai le mātou i fonga ma le mātou tāpua inga o le āwhaia nei. I le vā o le tasi ma le isi. Mātou te tāpua i fua i lau fio. Pe āwhai mātou te le fe whamangalo ai. I to tonu o mātou loto. Awai manu malo pea le fili ma le ti apolo. Ia tei mātou i le tele o taimi. Alofa a vea le toto pa ia o Yesu Keriso. Na whaamalinge ina i lunga o le sātauro. Ia e fufulu ma ina ai mātou umalava. Yo mātou tino, yo mātou mafaufau. Ai a whaasili ina o na fufulu mama o mātou loto. O loto wa wha mama ina e a fio mai ai la wa fio. E Taitaiina le mātou tāpua inga nei o le āwhaia. Ina ia mātou tāpua i la wa fio i le awa ma le mingao i tatawai. Ma i ua tu lava mea uma i le whaasili ina o lovi inga e whaavavau. Ona o Yesu Keriso, ua mātou tatalo atu ai nei. Amen. O le vi inga o le tua e fitus fulu ma le fitu. Fitus fulu ma le fitu e vi inga o le tua. Yeah.
faitauina o le tusipaia. Tusi filifilia o le nei aso, mai le whengi fōu. Tusi e whaalinga mta upo e sfulma lua. Whaalinga mta upo e sfulma lua. Tātou whaitau whelafo a iai. Mai le whai upo mua e whaangata i le whai upo e sfulma fitu. Whaalinga tā upo e sfulma lua. Tātou whaitau pe o na masani ai mai le whai mua. Whaangata mai le sfulma fitu. Whaafonga mai ai a fionga pa ia anu tātou atua. Wa o ilo fo i le whailonga tele i le langi. O le whawhine wa ofu i le la. O ilalo o na vae le masina. O ilo na ulu fo i le pale alii. Fetu e se fulu mani lua. Wa iloa fo i le tasi whailonga i le langi whauta foi. O le tā rako tele i mu. E fitu o na ulu maona nifo i se fulu. Wa i o na ulu pale li e fitu. Ua whanau fo i e ia o le tamatane. O le na te pule inu uma i le to'o ua mea. O ne se ingia a elea o lan tama i le tua i lona nofo alii. Wa tau fo i le taua i le langi, o Mikaele mana a ngelu, wa lātou tau ma le tārako. Wa au fo i le tārako, mana a ngelu e tau ai le taua. Wa lafo fo i le tārako tele, o le ngata tuai lea, wa ingoa i le ti apolo, i le masatani, o le whaasese i le larolangi uma, wa lafo ifo i le larolangi, wa lafo fo i ana a ngelu whaatasi maia. Wala tō manu malo i ante ia ono le toto le tamai mamoe. Ma le upu alala tō mau. Wala tō lefa pere ina fo i lo la tō wola wa o i le oti. Wa iloa ele tā rako wa lafo ifo o ia i le laulangi. O na tuli loa lea o ia i le fine na whanaua le tamatani. Ono luai atu lea i le ngata le vai, e peia se vai tafe na i lona nutu i tua o le fafile. Ina i tafea ai o ia i le vai.
ma le sefulu ma le fitu. Whamanuia tele mai le atua, i tātou whaitau, ma whaalongolongo i ana whionga pa ia, i atu mau i ante ia rona vi inga. Nei e o i le whaavavau, amene. Pese lua se lau, se funu marifitu. Lua se lau, se funu marifitu le vi inga o le atua.
le talo le whaftai, ia matui nā atu nisi o tātou manao I le tua. Tātou ifo ma talo I le tua. Le tua tau tasi pai ai, le tua le tamā le alo, ma le anganga pa ia. O le tua la le vi inga, o lau fio au, I tangata o la uma, whātua tua I lau fio. Ona tāpuai, ma whāfoi, le vi inga, le whāmanu, ma le whānitanga I lau fio. A wao lawa fio na whaia mea umalava I le langi ma le nei lao langi. Na whaia fo I le tangata o le tausi mea lawa fio I mea na whaia. Ma o lau lava lea whinga ngalo lea tua ia mātou I loa o na ola tāpuai. Ia mātou I loa laua lofa tū mau whaavavau ia te I mātou. O le mafua anga lea ma le pongai, o lo mātou ulu whale mai I lo malu I le nei tai au. Te I fusia whaatasi o mātou loto, mātou te momoli atuai le anganga whaafitai. Mātou te whaafoi atuai le vi inga I lawa fio le tua alofa. Whamalo, whaafitai. O loa alofa I tutusa I aso uma. O loa alofa lava lea, ua mātou au lia manuia ai le nei aso. Sa mo moe ma malo lo I le pō ua mawai atu. Le nei ua mātou toi whiala mai. I le manuia ma le saunga le mū. Le ai se tala vale whalongo ina I mātou. E o lava I o mātou mātua whale nganga. O lo tapua I mai I le la ua whainga malolonga. Ai maise o mātua mātutua o lo whengai ma mai o le tino. I tutono a inga ma tutonu whale mai. Whawhetai tele lava le antua. I lau whaatasi mai a te I mātou, I le nāwa I aso wa mō atu. I whe au ma ngā luenga, I aoa o ngā le whanau. Ai meise o whe au māsani I tutonu o mātou a inga. Le wainga o nei whanau iti, ai meise o le tausia o mātua mātutua. Whawhetai ui, o loo mātou whilongia pēa ma le wha mai, o loo wha soe sā pēa I le nei laolangi. Ai mā loo whawhitai I le atua, wa e sā unia mea umalava, e tonga whitia ai I mātou. Whawhitai I le tele o lau tamau a inga mau whaamanianga, e sa saa mai o mātou lima, e whaatino ina ai, Māti nae ai o mātou a inga. Ai maise o lo mātou wola tautua I lawa fio. I lona I tū I le tino. Whawhitai I le nei atunuu. Whawhitai ante I lantou o loo ngāru lue. O loo maua I mātou. Le whesoso ani I taimi whaingata. Whawhitai le ola ma le malosi. O loo mātou whiola ai I le nei laulanga. O loo mawhai o na mātou whaonga ina. Mātou te o atu ai I ngā ruenga. Ai meise o le tausia o nei o mātou aina. Malau e kāre sia. Whawhitai le tele o tāleni mānga waa. Wa e fōa I iau tangata. Ai meise o tutono o lau e kāre sia. Whai o na whaatino ma whaatau nuu inai, nisi o fuafuanga lelei, a wālawa lau whinga ngalo, ma maua I se vi inga o lau fio.
whawhitai le atua i le nei awa noa tā ua, ua mawhai o na mātou whai tāpua inga ai, ma nisi o nai o mātou a inga o wō, ma au mema mai, ua mawhai o na asi mai, i le nei wā inga o le atunuu, o lo o mātou iai. Whawhitai i au a fionga, e le umapea lo nā o ngā, e whai pēa lea ma la mepa e mumu i o mātou wala, e Taitaiina i lo mātou wola i lo whinga ngalo. Whawhitai i lo anganga pa ia, o lo anganga lava lea, mātou te tau mawhai ai, mātou te whamalolosi ai, mātou te maua ai le mawhana o lau fio, i taimi whaingatā o le nei o langa. Whawhitai sili o no Yesu ke riso, o lau anu pele e tōtas, na e au wina mai le nei lao langi, ina i le whano se tas, e sala mo ma whātua i lau fio. Mātou te whaafoi atu ai le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga, i lau fio lo mātou atua e tōtas. Ai mātou te talo le atua, whaamanuia mai i lo nuu, ma lau e kāle sia nei. Whaamanuia i mātutua, o a inga taitas, e o lava i nai whanau ma nātou whanau. Fōai mai le ola ma le malosi i le tino, a ia sili lava i le anganga. Fusia i mātou umalava i lo walofa, mātou te ngālu lue ma tāpua i ai pēr, i le nei tū o le nei atunuu. Whamanuia i o mātou mātua whale nganga, a o whenga i ai la ua ma whamalo longa. Ia maua pē i la ua le malosi i le tino, ia e sili le nganga. E malo lo ai ma maua ai se whaasilinga malos. So i fo i mai whaau au le la ua ngā ruenga. Mātou talo le li ie uma o lo maua i mai o le tino o la we kāni sia. I tonu a inga ma tonu o whale mai. Ia whaama mana ina e lau fio ngā ruenga fo mai. E awala tuai le fesoso ani, ma au whaamaro longa i ante i lantou. Whaamanuia tonu a inga, i mātua ma lantou whanau, ma whanau a lantou whanau. Au mai ante i mātou le ata mai o lau fio, mātou te tausia ai le whanau, ma tinae ai o mātou a inga. Mātou te talo i mawhitanga ese, o le mātou e kālisia i ona fuafuanga ma whamoemoenga, ai maise o le mawhitanga tina, i le sauni uni atu mo le whaamati, i se taimi o i luma o le nei masina. Ia fua e mai i ante i lantou, le malosi, ma le fia, e au na i pea mo lau fio, ma louvi inga. Mātou te talo le atua mo na ia mātou whanau. Iero o atu ia onga, ia whamanuia lau fio. Leo i no lantou wola i lunga o awala ma tono o whale a onga. Ia fōa i ante i lantou le poto. Le poto e loa ai lau fio. Ma māta ta'u ai i lau fio. O e whea ngai ma ngā ruenga, ia whaamanuia i ante i lantou. Pui lo lantou wola mai tele o whaalawelawe, ia e maise o whaoso songa li ti a polo. Mātou te talo mo le nei atunuu, ia whapea fo isi o mātou atunuu i Samoa. Ia whaamanuia lawa fio i ona taitai, ia mai lantou umalawa o lo ngarurue, mo se le lei o au tangata lau tele. Mana tua pea na ia mātou lupe whaalele o lo i Samoa ma New Zealand nei ma Australia. Ia iai le alofa ma le anga le lei o lawa fio
E whaatino i nai pēa lau ngā luenga, ia mavi ia i pēa lau suafa. Mātou tālo le tua i le alua lau tala leile ne yaso, ia whaamanuia la ua fio. Ia tō whasi lau upu, maua ni anganga se tele, o lau whinga ngalo. Ia mātou mawhau foi, ia ua fionga i se taimi o i luma. Whesoa soani mai la ua fio i lo mātou vai vai. Mātou whaalongo po le aso whinga ngalo. Taitaiina ai o mātou ngā luenga mafuafuanga mawha moenga. O le nei vai aso. O a mātou te talo ia le atua. O foi nā tupea i la ua fio. Whaia iai lo whinga ngalo. Au alava o mātou lotu. I le suafa o Yesu ke riso lena o au mai le talo. Lo mātou ta mai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo malo. Ia whaia lo whinga ngalo i le larolangi e pei o na whaia i langi. Ia e fua i mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e wha māngalo mātou i a mātou ang sala. E pei o na mātou foi o na mātou whama. Mai a te mātou. Aua foi Taitaiina i mātou i whao so songa. Ai e la vea ia i mātou ai lea. Mātou mai i ngai whao. Amen. Tātou tāpua i ala i le. Tau ino le tātou taulanga. O le taulanga lea lo nuu le tuai.
Ao ni taulanga lava I le tusai I pe ona malia I aua fionga na mātou usuina. Awa o le taulanga e tasi e afe na e saunia. Ua lava ma ato atoa lea o le tongi o la ina o I mātou. Ai tau ia o se mea I longa ai. Lo mātou fia tau mwhai. Ta talo le li ia I e whamanuia ma I e whapa ia I le taulanga lo no. Ma ia e whaunga ina e tusa ma lo lava whinga ngalo. Ono Yesu Keriso. Amen. Tātou toi pese se lau luas fun malua. Se lau luas fun malua le viinga o le atua. Amen.
o le launga i le suafa o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ma wale matua mai le tusi lea na tātou whaitauina mai le whenga fōu. Whaalinga mtau po esfuru ma le lua. E wau filifilia le fo iu po esfuru ma le tasi. Ma se vaenga o le fo iu po esfuru ma le lua. A ua lātou manu mā lo i ante ia ona o le toto le tamai mā moe. Ma le upu a lātou mau. Ua lātou le wha pele pele ina fo i lo lātou wola ua o i le oti. O le mea lea ia ori ai le la ngie a toa ma e wana nofo ai. A ua lātou manu mā lo i ante ia ona o le toto le tamai mā moe. Ma le upu a lātou mau. Ua lātou le wha pele pele ina fo i lo lātou wola ua o i le oti. O le mea lea ia ori ai le la ngie a toa ma e wan nofo ai. O le manatu ao le nei aso tu sai ma le whaasinonga ni tusi whaitau aso. Hala manu malo mo le ekaresia. Hala manu malo mo le ekaresia. O ai ala. Ala o Yesu ke riso le ao le ekaresia. E le ai lava se isi ala. A wā na o ala o le whaia ina ma le to ilano. Mai lava i le ulua i tangata na whaia i le atua. Se i o lava i le tāwheanga i Pamperonia. Ai vi ia le suafa o le atua. Wa ia whaia le ala fou. I lona lava alo i tō tasi. O Yesu ke riso. Lea ua whetalai mai. O au nei le ala ma le upumoni ma le ola. E lea lua tu lava se tasi le tamā. Pe ale ui mai a te au. O le ala manu malo lea mo le ekalesia. Awa o ia wa manu malo mai a satani mana au. E ala ilona maliu, malona toi soifua mai. I le oti ma le tunga mau. O le whaalinga na iloa i oane i le langa. O whailonga te tele lava ia. O loo whaalia i tu tonu o e kāresia i le nei lau langa. E o mai lava i nei o na pō. O le whawhine ua ofu i le mala malama o le la mane masina. O lona pale o whetua se fulu ma le lua. I tau mai ai o ia o le ekaresia moni. O le malama lama lea o le larolangi. O lo tā ua i le launga Yesu i le maunga. Ma taio tā upu e lima. Whai upu e suma le wha ma suma lima. O outou o le malama lama o le larolangi. E le mawhai o na lilo le ai o tū i lunga o le maunga. La tau te le tutu ina fo i le mōli, i le tuu ai lalo o le me fu ai saito. Ai tuu i lunga lava o tū a mōli, ia pupula atu i ai, e o i fale uma. O le ti ngā o le whawhine, i le whana wina o le tamu i titi. O se ata lea o le ekalesia, o loo whaatau nu uina rona wha moe moe. E o lava i ti ngā mamawhitianga. Ina ia au maia ke riso i le larolangi. O le tā lako o le ulua i whili o le ekaresia lea. E lanu mu o le whaatusa o le whaatafuna ina. O le ti a polo lava lea po satani. Po le ngata tuai foi. Na te whaase se le lalorangi uma. E fitua na ulu.
e faulinga mai, ua iante ia le poto ato atoa ma le pule. O na seu e se fulu, o le whaatusa o le mana, e whaatatau ia nganga le hanga, po le ti apolo, o le alo alii, o le neilanorangi. O whailonga te tele ia na waaia i Ioane i le rangi. Ai sila i le whai upo e fitu. Whai mai Ioane, ua tau le taua i le rangi. O mika ele mana angelu, ma le tā rako mahana fo i au tau. O le winga o le ingoa o mika ele, o ai e pei o le atua. O le taua na lafo tuina ai le tarako, maana au i le larolangi. E peise i wa tau atu e Mikaele i le tarako. E le ai se isi e tutusa ma le atua. O le lafo ina o le tarako i le larolangi, na tusia ai e se tasi tangata ata mai, e ngoa ia John Milton, po Ioane Militone. Lana solo e whapea. Ua lafo i lalo i le larolangi i le anganga le anga. E whaasau wā i le whawhine. Po le ekaresia. E le i manu malo le tā rako po sātani. I tangata o le ekaresia i le rangi. A wana lato tau le taua. I ala manu malo. O ai ala. O le sala mō mai le anga sala. O le whaatusa o le toto o le tamai māmoe. O le opu ala tō mau. Whai longa o awhionga pa ia le atua. Ahe o le mea sirisiri. E lei wha pele ina ro lato wola. Na o lava i le oti. Lona winga. E le ngata na o opu. Ai na o whaatasi ma le whaatinonga. O ala manu maro lea, na wa aia i Ioane i le langi. Na whaato i lalo i na ai e tangata i Kalesia. Le tā rako, le fili numela tasi, o so se kerisiano. Whai mai Ioane. A ua lato manu maro i ante ia. Ona o le toto le tamai mamoe. Ma le opu a lato mau. Ua lato le wha pele ina lo lato wola. Ua ho'o i le oti. O le mea lea, ia o tau ori ai. Le la ngie a toa, ma e ua na nofo ai. I le aso na nafi. Na mau atu ai se maliu. O le tina matua wa valus fulo na tausanga. Se tasi o au lotu o le tātou pūrenga. Mai tūsahi malau whaalongo i le mori mau le ta maa whaale nganga o le tina. O se tina e le inofo pe hewa i lau whau maru. O wā mai lava i lona uru whale mai i le lotu. Whai loala na mta whale i le tausanga e lua afe ma le tasi. So ai ma le tofi ti a kono i le tausanga la valea. O se tina ngā lue mālosi, tu tonu o le Kalesia. E fia e whaao ngā vanoa, e au nai mo le atua. E pei o le whaamapopo ino a lofa o le whaifi au, ma tina e mataulanga ti a kono. O se tina e au foi i le whaifi au, i so se whanotanga e whai. E fia i lona ta maa whaale anganga, ma lona tina whaale anganga. Na te lena nā ina se mea tasi, o lona a ina i ona mātua whaale anganga. Ina wau fo i mai le whale. Sa o ina mai lava le pepa, o lo i aile polo karame o le mariu. Ona o toi na fole i lalo, ma toi whai tau upu, o lo tusi i lalo le ata o le neitina. O lo iai upu nei. Wa o tau le tau ale lei. Wa i uiante au le tau sinionga. Wa o tā ofi le upu o le whātua tua.
Hoi nāna o whapea I whai I lo loto. Amu ia le nei tina. Ua manu malo mai le tau sinionga ma le tarako. O le whaalinga na I loa I ane. E lua ni ona I tū. Lona I tū le lei. Ma lona I tū le lei. O lona le lei. Ua le ai se no fuanga o satani. Po le tarako I le langi. A lona I tū le lei. Ua lafo ina mai I le nei lano langi. E fai pēr le taua male e kālesia ke wiso. E fai mai le wha malu si au atu a pau I le kālesia I Efeso. Ia o tau loto te tele I le li. Male maa losi o lona mana. Ia o tau ofu I ofu tau ato toa mai le atua. Ina ia o tau mawhaia ona te te atu I tonga fiti o le ti apolo. A wā tātou te le tau matangata. A o ali sili ma whai pule, ma ali o le pauri uli o le nei laulang. A toa ma nganga le hanga I mea o le langi. Tātou e kāre si ae le nei tai au. O le toe whautuanga Iesu I ona soo. Ai le I o atu I ona puapo ngā I lunga o le sātauro. Ia o tau mata ala matatalo. Ne I o mai whao sosonga. O na winga. E le mawhai lava o na le o mai. A ia o mai. Ua tātou sauni. O Yesu. Na lava sauni e tali atu I le ti apolo. Pehi o na whao sosoina e whai atu I maa. E liu me ai. Tali Yesu. E re na o mea ai e ola I le tangata. Ai o awhionga pa ia le atua. Mto e wha oso so ina foi o ia. Ia oso ifo mai lunga le maunga. Pe o atu a ngelu e sapo ia te oi. Pe tala Yesu. A wai te tofo ina le atua. Ma le wha oso songa mogu. Muri muri. Ifo atu ia te ia. Ona ia watua leo mea mata ngofie uma. O le lano langi maia. Aina whetalai atu Yesu. Ua tūsia. Awa I te ifo I tupua. Awa na o le atua e tōtas. E te ifo iai mau auna iai. Tasi le nei whailonga o se ekaresia man malo. O le ekaresia e ola tatalo o na tangata. Awa e loha lo lato vai vai. O na winga. Aua tātou te wha moe moe no tātou lava mālosi. Ai wha lango I le nganga o le atua. Aua e le o le fita fita. E le o le mālosi. A o le nganga o le atua. Le nganga o Yesu nā fio ifo. Ina wa fio ai. E fe soso ali I le taua. Ale e kālesia ma le ti apolo. Aua e le o tātou e manu malo. E tai e mawhai ona o Yesu. O lona nganga e awina mai. E maua ai le mana e malo mai. Ai whai mai le pese ata miti. O le a onga sa. Sola ese, sola ese, sola ese. Mai a satani e whano ai lo wanganga. Sola lava I a Yesu. E maua ai le file mu. A wawa lato manu malo yante ia. Ona o le toto le tamai mamoe. Ma le lato upu. Ma le lato mau. Ua lato le wha pele pele ina fo ilo lato ola. Ua o I le oti. O le mea lea ia o tau oli ai. Le la ngie a toa ma e ua no nofo ai. Ona o le swafa o Yesu. Amen. O le viinga o le tua. Tasi se lau maleono su maleono. Se lau ono su maleono. E viinga o le tua.
tātou whai o le tāno. Aure manuia ma le while mua la wa fio le tua. E alofa sirisiri ese o Yesu Keriso. Ma le mafutanga ma lo wanganga i tū maupea. E i lunga lea o lau i kālesia ma lau whanau whantua i le lalolangi antoa. Nei e o i le whavavau lau.